Assalamualaikum, selamat datang ke Baba channel, Baba Y15 channel YouTube. Sekarang saya nak boxing saya punya barang yang saya order kat Shopee dari hari Sabtu yang lepas, dah 7 hari masa ini. Marilah kita unboxing sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Maafkan saya punya gunting tak cukup tajam. Barang yang saya order, okey, ni barang yang saya order. Lining untuk rim dan ekor belakang saya tu saya nak gantikan. Dan lagi satu, sekejap, ini dia saya nak gantikan saya punya hitam nanti, sebab punya hitam saya dah lebih 3000 km. Nanti saya akan buat tutorial lah tukarnya hitam dengan ganti besi punya oil filter ni. Nanti tunggu dan lihat video seterusnya. Saya akan buat satu persatu, tukar ekor, saya akan buat tukar lining sekali. Saya punya rim, saya nak tutup lining saya punya yang merah tu jadikan warna hitam, dan saya nak pasang ekor, dan saya nak tukar punya hitam sekali. Itu saja. Subscribe saya punya channel Baba Y15. Assalamualaikum.